Harold Maduro di Cuerpo Policial ta splica cu naturalesa di Aruba ta sumamente importante pa Cuerpo Policial y cu ta haci nan esfuerso pa por concientisa e comunidad tocante esaki. Ta bon pa trece padilanti cu nos di parti KPA, no ta djawo caba nos tin mira riba e medio ambiente di Aruba completo. Ta for di comienzo di aña 2000 caba tur agente policial, ora cu nan mester finalisa nan opleiding, nan mester por pasa riba un proyecto grandi basa ariba e medio ambiente di Aruba. Kico mi ke men esey? Esey ta referi cu cada agente policial, ora cu nan yega na etapa final di nan opleiding, nan mester trece un proyecto cu ta asina concientisa of por trece un mehoracion ariba e medio ambiente di Aruba completo. Paco, esey ta bon pa menciona cu 2 aña pasa caba nos a cuminsa pone nos mira mas tanto riba e parti di beach, riba nos parti di nos lamana, nos duinen. Por menciona di e proyecto di klas 2011 a bin cu un proyecto pa skilpad, esey ta pa concientisa tambe e pueblo di Aruba tambe ariba e importancia di tortuga na Aruba. Aña pasa, klas 2012 a bin cu un proyecto di evenemento op strand. Tur evenemento cu ta tuma luga riba nos beach di Aruba. A bin cu cierto cambio, cierto voorwaarden, cierto regla pa asina por mehora, pa si toch dan yega na e permiso pa haci evenemento riba nos beach, cu por tin mas menos daño, di parti daño cu lo por causa riba nos medio ambiente. Pa esaki nos kier trece padilanti tambe cu no pa e motibo ey KPA ta tene cuenta riba e medio ambiente di Aruba, nos tin reglanan cu ta pa nos por mantene parti ey hopi importante na Aruba. Pa e motibo aki tambe nos ta hopi orguyoso di por forma parti di un proyecto cu ta bay cuminsa y nos ta cla pa esaki y por tene na cuenta tambe cu no solamente riba parti boet, pero pa concientisa e pueblo di Aruba ariba importancia di nos beach. Carbon, anto nos loke nos ta promove di parti di ATA, ATA, esey loke nos ta promove. Nos beach ta number 1, number 1 den Caribe. Nos tin cu conserva esaki y mas claro nos tin cu cuminsa na cada hende na Aruba y despues esaki nos ta pasa tambe na nos turismo cu ta bishita nos isla.